Malam mak nengok, mintak pitih ya. Tadi mak, ka balanjo mak. Di ma pitih mintak aden? Aden ma nak pitih lah. Di ma ado pitih dang? Nan mak. Ndak ado doh yuang, baa kok nyinyia nang lo. Mintak pitih mak, urang balanjo minannyo. Ado masuak ampa jalan ka urang sudah nyo, wah. Ang cari kayu di, dapek ka sakaruang dang, baru den agiah pitih. Bara mak, 5.000? 2.000. 5.000 lah kuek ang nyo. Wah, anak binatang dia. Oi, Mak. Ado. Aren nyo aren Bang Jumlah. Oh, waang nak amak ang lawan ketek ang aja le dang. Waang lamak-lamak ang kiro ndak mambayia angko nyo. Bagaran bayia, Tek? Eh, waang. Tak tahu waang jaden. Takuik nyo, Tek. Mambayia angko. Lamak yang dan. Payah yang piok kan. Kau nak ado pitiang baranjak angko. Barang ujam ah. Oi. Apo liak, liak? Honda aren tingga. Honda. Mambayia nyo. Honda aren dah. Mambayia. Bara? 2.000. Tok nan jo anak den sekolah isuak. Tang lu, isuak den anta sekolah. Pitih no anta anak den sekolah. Iyo, pitih. Bilang leh. Barang ente mah. Bisa lah kayu ang ah. Ang kayu den apo? Ha? Oi. Kayu mambek mah ah. Pulang leh. Pulang lah leh. Binatang. Binatang. Baik, kawan. Apo, kawan? Tes-tes nan paso nan lanca, ya. Nan marah. Jadi, nan amak-amak di Bunam baleh. Eh, etek-etek babar. Ayo tu. Nan lanca, ro. Iyo, ado den nak ambiak Honda di usie. Suruah mintak pitih kama bisuak nyo 2.000 nyo. Eh, tu baa ro. Entah, kawan. Tu bahayo ro, kawan. Eh, paso, kawan. Mua den tajilapak sinan tadi nah. Pangan eh, kawan? Jacuang nah. Paso Honda tingga. Eh, kalau ikan mak lah, kawan, cak jua Honda ke leh. Nyo tak pitih, kawan, 2.000. Paso Honda, kawan, nyo. Dah ada pulang. Eh? Iyo, ado tingga mah. Dia pulang lah, kawan. Nyo nyor nyo. Pulang lah, kawan. Takuik nyo. Eh, cuci bom ni pulang, kawan. Ah, ini. Oi! Baco assalamualaikum eh kalian kalau di agamo Islam odi. Wah, ang abuak babigen. Anak sia ang? Mangang. Di Honda marang aja diang. Bayia ko nye. Ndak ado pitih, aden ka bali godok angek ko ari ujan padang. Kalian bayia 2.000 surang. Utang baa ko? Ado pitih, bocor mano yo? Ang nak sia ang? Nampak ni anak den. Oh, iyolah, nyeh yo. Mandi yo ujan yo. Aia ka gadang. Tolong aia. Isuak, 5.000 ni. 10.000, berarti lah 12.000 pitih den kalian deh. Taruih. Mang kambang leh. Di kawan ang, pulang kan. Itu tadi. Eh, yo nak, kama yo? Utang bayia suak. Yo. Itek-itek nyang. Woi, Tek. Ah, lah suak. Yo, suak. Woi, wang, woi, kemang. Anjang datang manaweh ang, ariak den. Woi. Anyang. Eh, kau jigek dah. Ah. Anyang turun dah. Kareh, turun dah. Tek mah. Binatang tu, Bang. Hah? Etek, etek. Oh, etek. Mak. Mak, mak, buah mak kan. Mak. Kaduan polisi yo. Eh, kaduan polisi, ya, polisi. Ah. Pulisi nyang. Pulisi nyang yo. Iyo, pulisi, aren bakaduo lo amak ko keken. Ko anak e ko. Urang pulisi nang kaduan. Iyo, pulisi, etek kaduan nang pulisi. Ayah den pulisi. Binatang ang ko. Pulisi ayah ang. Iyo, pulisi. Capek bajalan. Iyo, nak. Eh, capek lah jalan. Oi. Yo. Mati etek ni kico dia se. Ayah di ma rumah, tangah ngau rumahnyo. Kama lah paja mandi wah. Binatang paja mandi. Kan iyo siko sinan. Siko sinan. Ah. Paja mati. Mak jago. Malah paja mandi. Dah. Paja surang nyo. Mandi tagak-tagak lo doh. Kama lah paja mandi wah. Lah malam lagi indak pulang dah. Woi! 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 Bialah nak mak ni, Ron. Alah, kami muda, eh. Mandi, mandi. Ha, mandi, Mak. Mandi, mandi, mandi. Yo, yo. Sinan ni mandi ah. Awas kalian macam ni. Tanganan je bilang. Awas ah. Amak eh. Oh, lari oi. Mati aku lah. Oi! Jangan lari, ah. Jangan lari, nak. Jangan lari lah. Iyo, iyo, kau piti, ah. Pergilah. Lah, cakap dia. Kama ni suah tadi? Ha? Kayu. Ma kayu nan ambiak nan? Wah. Oh, iyo. Nah, wah. Untuk dunsanak kasadoalahnyo yang telah menonton channel kami, jangan lupa subscribe ya. Tenang, subscribe itu gratis. Subrek, subrek. Subscribe. Ah, jadi kalau ada kata-kata kami yang kurang menjelaskan, jadi tolong dimaafkan ya. Jadi maklumlah kami ini masih bocah kecil. Nah. Bocah saiki. Maradai, maradai.